aprangsi nili tuwe ilitum karbiya phan mate ASC KSA NC kachesong VGR along le putha atumi ananglo dharna ke dul khiruni sariali long mate procession do det na phi dongkam kam yaro circle office long alang tum thana dolo la sofi alang tum dipu kache dama hot khiruni sariali long bihari tum mate chin ke dong tum chin ke oda tum karbiya phan ari soijang phan la so kache nek areng kapiso areng ahu kapiso penceng lo gari kapahino puthat nili alang itu phan condemn no lapen alang itu phan arona teng pen alang itu phan sai en vek nengji pusinili SP phan hukum PC SPDC phan hukum PC tuwe ajuang bongsi bangkre po abihari tum phan peneblo lapen ke non ke jelong pathayel la reason karbi phane tu malong ri along naga dudun abang pu bang phige to an ma khai ke to an ta la sonjong si mane bang pu phanyong si chenek lo pulong te nili karbi autonomous council hin pen so that pen kapimrem chot takali alang tu phan arona teng pen ing nang vekji la pen phatek beng vekji la so ateng selang mata bangkre phophan phatek beng lo la pen ke arenga hu ke so khaya nong pe atuma phan tame nili alang tuma phan ke messenger phan awa pran ke messenger phan hempum krang irang singya phan alang dom phan alnama dom pilo lapen ke nili ka chunung ri bang ke hamphang song ke doan political party ke doan karbi loga chal dia song ke doan lapen ke thekeri ke doan karbi anglong ke doan ngara tumha chunung ri bang ke e tum chingwai ching sai pen chingki je than pen je la so PGR alam ki aputha koson si ka pichunji ma lakinili ke chengsi ka che song ke ASC KSA KNC alang le tuma phan nili ni phai Chris kebani ani sambaji pli nili Karbi autonomous council conference lo la tum phan cho hang lo lapen ke ni phai ko yang ni bang ke Karbi Anglong song ke doan political party ke doan lapen ke abarim IMP abarim minister abarim MLA abarim CM penceng lok abarim EM lapen non ke dobom MP MLA lapen ke EM chairman deputy chairman lapen MEC tumpan antame nili ni phai ingko yang ni la so cheklo apol baji kep arbul tomlong sinili hangik lo ase hoda kingwai ching sai pen kopia sayang deng pensi ke claim si ki chunji ma hoda si chingwai rap sarpo pusnang tuman pachini lo lasi Karbi Anglong non suluk sodat ke doji angri yang son si thekun lo lasi la so ki suluk sodat kapabeji aphan monsam ke do pen chingwai ching sai pen kam ka pichun je phan la so sai ne pichun je phan sini li chuning ri lo ethe etum kacho bhong ka churi ka chok pen ke jara sai deng da chun che chingki je than pen pulong de chun ji ethe li tum chini lo 1986 a movement hot hempre ke hang a phur ki mu le lang nam ta me li tum je la so hot hempre ka men pen a pran ke ram nang tum penana nong pe pi nok pe po tum dolo kon rong pi dhire nong pi pen cheng lo Karbi lo ka chal ya song ni tum claim ra pet lo la so pil the pen
alang tum tame siningang song dam nang kok lo lapen ang part of it ok chun pran ben ka song hilia song ki order hu tame ilitung thek long lo hula sot tame hilia song ki or hijan jan aglo song hijan jan kacho bhonga jo ine pen ilitum tum charchi malong son bang flikerei si adai ka we pin pen la sopil the pen chi unang la si la son kiti ke jang pangum pet pen bang pharuhini so se nok we po tum hempre ke hang men pen la sopil the pen ke dam na la si niliga chuning ria bang ke je ching wai ching sai pen kulom te jara sayang ding ta chunji la si litum ka ching wai ka ching sai pen si sayad ang ding ke doan ta chunji la si karbiang longarat ke doan arat tum hani ke chuning ria bang ke bijiara lama aputha la solam ki aputha ilitum la so khai puchi jong je pin pen la so a party puchi jong je pin pen la so song puchi pupe pin pen ilitum chingwai ching sai pen kapi chun je phan si ilitum la so sayang deng le tum klem ponang kusi ilnang tum phan pachini lo la sikar biang lo arat ke do an aphan ni le chuning rie bang ke ilitum monsam do na ji monsan do lo plong de jara sayang deng ta chuning ji la si puthot chuning ri lo ilitum kachi putot kacho bhong kachi chok hemrit kachi free lahaya asayang deng ke ilitum pabir si chingwai ching sai pen ilitum koson si kapi chunji ma la so budi bang le tum budi sore chi pi sunan la ke ni phai krisir ke bang ni che song we ka bang pho tum KSC KSA aben KS KNC tum hanili Karbin Autonomous Council Conference for hanglo la pen taring ko e bang ke la ka da baji ke la ke all political party ke doan la pen ke students organization ke doan la pen ke akaprega song ke doan la pen ke abari mem MP pen chenglok abari ma CM abari ma minister MLA la pen abarim EM MC tum hananta hala soalni teram miglo lasi chingwai rapsan pen ke pichun dia phansi nili chuning riglo lasi monsam ke doji phansi nili ka to oi karbiang lora ke doan phansi chuning ro la pen ke puthot nili la to we electum kache song abang phutum phanaring ka piso tum phan nili puthot so that penalang tum phan pimrem lo la penalang tum phan condemn lo la penalang tum phan non jail beng elo la penalang tum phan non manke la so ka pele le dia je phan nili Karbin Autonomous Council pen so that hukum pilo kardong